ជាទីកបិតបន្តិចខ្មាំងបាទខ្ញុំបាទកបិតបន្តិចខ្មាំងសូមធ្វើការវិភាគរឿងពុទ្ធសាសនាដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងចងកម្មចងពៀរឬក៏ថាពាក្យប្រៀនប្រដៅរបស់ពុទ្ធសាសនាដែលហៅថាពៀរមិនអាចរំលោភពៀរមិនអាចរំងាប់ដោយការចងពៀរបានទេ เรื่องนั้นได้ชมในใจแต่บางคนดังทราบไปชมในใจแต่ยังอาจมันเศร้าสีจมเราอันปีเรื่องในกายคละก็ปัญหาเขายังสีจมเราเต้านึงเรื่องปปุตสัสปปุตสัสนาขนมกาปฏิบัติสำหรับชีวิตประจำไง นึ่งจีเรื่องทมบาปบุญแบบพุทธศาสนาแต่งอ้อนึ่งประสันบะยืงเจ็บเปล่ายืงยลอ้อยดังเจ้าอ่ะนึ่งยืงยกหมกเปล่าสำรับประจำชีวิตประจำทั้งไงนึ่งคือปราศอาจารย์เมียนอวัยสมาเตเด็กจำเจตหมดตอนเป็นนิกเมียนอวัยสมาเตเปียธาเปียมันอาจจะต้องงอบโดยการจำเปียเตนึ่งคือบะยืงมันยลเตนึ่งยืงอาจยลปียางธา ตีมวยยืงถ้าเออมาครูนไอ้แผลเธอยังเต้ายำเทิมกาเต้เนี่ยตราว่าเธอยำกาเต้รู้ก็ยืงรู้ก็ยืงยลถ้าเฮ้ยไอ้เรานี่มันตอนยำเทิมตอนกาเต้เนี่ยตอนละเปลเนี่ยจำเนี่ยสลับเต้าเจียดนานาเราแข่งเราจัดยำทัวกาได้สำเทอปัญไต เมียนมวยจำนวนทมรวมทางขยมดอกขนมพงพังแต่งแต่ปิจารณาถ้าโอ้ยเมียนาเธอการได้นั่งนึ่งกรันแต่เจตุสไดได้เมียนาเธอการได้ตามปัจจุบันแมนจังได้บ่าวปุ๊บปิจารณาเอาซับกรบเต่าหนึ่งขนมโกลการะบอกปุตสัสนาดอกขนมโกลการะบอกแปรปุตสัสนาแต่งอ๋อ ประสันบ่ยืงยลบ่สันเจยืงยลมันดาวยืงอายถ้าเฮ้ยนั่งอัดประเดเกี่ยขอนตาทาจังเตปันแต่แม่เตปบ่ยืงยลอ่อยดาวโดยขนมกะระในนี้ขยมอัดดาวยลเตอัมปีเรื่องท่าเนี่ยเปียมันอาจจะรำงอบโดยการจองเปียนึกชมอัดดาวยลเตแต่ชมอัดยลนึกบอกอัมปีชมเบกเกอร์เกรด กาลเข้มมันตอนโยนเรื่องบอกอัมพีเข้มไปกระเกรดปีพวกขัวขบาลยังเวียงงงเงิดเต่านึกเกี่ยวเฮาถ้าวงเวงแต่ข้านักขัวขบาลยังเวียงเวงเต่ายังเมื่อเคยอาปนลือยังเอาไปอัดไปอัดปนลือยังเทอมไม่ยังเมื่อเคยอันนั้นจะกาปัดยังเมื่อเต่าไปอัดเคยจะกาปัดไทยให้โดยฉะนั้นให้จังจะเรียบบางโอนอ่อยโยนยังเรียบบางโอนยังศึกษาอันนั้นจะมวยขี้เนี้ยได้เฮาถ้าเปียมันอาจจะรำงอบโดยการ จองเปียเรื่องนี้ปรากฏนะบางคนเราขนมชีวิตเจ็บปีแซ่เราขนมชีวิตหนึ่งแต่บดองน่ะส้มใบแต่ประเทศก็ได้กรมท้าตรมแต่บกกลได้เขียนแต่งตอนนี้ยัยถ้าส้มใบแต่ประเทศนึงก็ได้เบอร์การหน้าประเทศนึงออปเรตการหน้าประเทศนึง ดาดับดาเพล่าดาดับนาคาดาเพล่าประกันยกจมหอนาคาสองสักแต่มาดองคือประเทศนึงอัศรูที่อัดบานสกให้มันจำรานเตะแน่วิจัยเมียนอติฮาเจจรานัยยมทลอบในเยโดยเจประเทศเซมบากเวฟให้หนึ่งประเทศแอฟริกาให้หนึ่งประให้หนึ่งจนจิตสบายขมาวรบอามริกจังเจจราน เราจนจิตสบายขมาเราบอกอเมริกเจริญนั่งคือจังไอ้โดยซาแต่ยกเปียยกเต่าโดยซาแต่ยกกาจองเปียนั่งไอ้ให้โดยฉะนั้นให้บานเจริญวัดระบักกวัดนั่งไอ้อัดเต่ามกหายจูบประเทศนั่งกาคลอยจ่าชืบซารอทั้งไงรอเปรือเลี้ยรอครัวซาเปียเป็นอย่างนั่งครัวซาโหดตอดสลับตัวเดียวอันนั้นสำคัญนะบ่าวปุ๊บ เปียมันอาจรำงอบโดยการจองเปียนึงเนี่ยจะเรื่องเปิดประกาศปีพ้นจากเปียนึงคือถ้าเปียป้อนเต่าหนึ่งเรื่องเนี่ยประสันบาเกตเฟอร์เอาไว้ข้อมองเลยยืงจะจนรองกรอมันยังไงยืงจะจนรองกรอให้ยืงแต่เอา
tiệt thọ thà dương về rồng cua hơi nâng ắt ao dương trang pia từ tiệt thà vãi ắt ao dương trang pia đấy bằng phôn ắt ao dương trang pia đấy đặc cách là dương trang pia dương phơ bạp khuôn dương thèm tiệt thà dương rồng cua rồi miệng nà dương ở tiệt hơi dương dậy về rồng dương rồng cua ở tiệt đôi chỉ thà dương rồng cua âm pia rồng nè pro bảo rồng cua âm pia rồng phải đây nâng nè tàu miền say tiệt phải đây nâng bảo rồng cua âm pia pro bôn nâng phát khắc bát rồng cua âm pia mà đai khem nâng nè kinh bát lâm nè bát băng pia dương rồng cua đòi xa tè mật phe dương nè việt bảo dương rồng cua đòi xa tè nè đại dương sờ lạnh khăng na nâng việt khắc bát dương nè nông bà ca na muội vây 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 chẳng o nó cứ sất tai chi sắp tới chỉ ẩm bơ ạc rõ để bán cạt láng một lớp luôn dương đôi nhạc na mùi mà nhạc nâng kê bán bạp rứt một lửa dương mình dân ạ đôi nhạc na mà nhạc kê bán bạp rứt một lửa dương à nâng thò mà đá tới dương thì chôn rôn cửa hói kê nô ấy chỉ nhạc khó hói có bánh ta dương trâu ở đăng thả dương chong căm chong pia nâng bọc cổ nâng nâng phơ ở dương canh ta bị bạ làm nâng phơ ở dương về tình nghĩa cạnh tại dù láng nâng phơ ở dư vết đã bao dương nâng ai nè đau tâu khó rất là tràn có miền thêm tại tiệt phong một tôn trọng ní nhâm xong bàn chạy chạy bảo bồn việc khó khía à rương tròn pia hay nâng à rương rột dứt thịt thỏ bạn bảo bồn khó khía nè cầm ôi trở lầm nè chồng để chơi nâng cầm ôi trở lầm thả ô nè bởi chân kì chỉ bẹo lươi kì ăn sáng hay ở giờ thâu chân nè bị bố công trang phía mà đã nè mẹn chân thế bác ôn mẹn chân thế chăm nhầm dễ đấy thả vị cha là nạ nhiên Phật sát ná cư vị cha là nạ nhiên hơi thò mê ta cả rồi ná tên tại pra chờ môi nâng vị cha là nạ nhiên đã ca nà vị cha là nạ nhiên bà sân bà miên khu bố rất tè miên nè kì hào thả cái hào thả pranya nhiên đó đúng không pranya nhiên wisdom mà pranya vị nhiên pranya nhiên mà pranya nhiên anh đừng chẳng vì bố thả bờ sân chia kê chở bẹ lôi dương rư cỏ nè cà rốt xì băng kha đã vây xem xem đã kê chở bẹ vây xem xem anh đừng về bẹ bón tàu nâng rương dương rốt dứt để thò bắn đặc nông cà rốt dứt để thò nâng có chẳng đây miền ca phát đăng phát đo lắc nghe tàu tà lá ca xem xem đập bay rộng cho để thoa nâng anh chỉ ca si xong đầu khổ nông plâu xem để khách cho nông plâu xong cốm à nâng co dương thơ đói rộng khó nâng trâu ta mình men đòi cùng cuồn đòi chọn cam chọn bìa đà hơi khó khăn đấy bà hồn à nâng bì nâng dương thơ có bắn thế ở chọn cam bằng chọn bìa để có bắn thế bà sân bà dương nâng anh chia sẻ trái hai dương trâu ban bà rõ nâng anh bao khuôn bao pran dương hai bỏ bằng dương chào dương được bà đăng là nà mình chắc bà hồn khơi đấy dương được bà đăng là nà nó chẳng đó việc khó khăn đấy à môi rô khó nâng trâu à môi tròn cằm tròn bìa trong nó sầm khăn để nhầm tròn dễ bị rương tròn cằm tròn bìa nâng cư việc bận đa ở dương việt tình địa nâng châm nâng chùm riếp ở tia hò đôi tò tàu thèm tật tiệt đấy tròn cằm tròn bìa lâu nâng chùm dây mấy thả dương nè trâu pro bào rước cả trâu sầy bào tăng song khang với miền trăng nông sông cồn bao nhiêu nó bờ bị đám chờ anh ta miền bờ bao để sau cả lão miền sài bao chờ nó bao phố sài sạt sài nè sài gót sạt tàu gót chết đà nông đái nè để bờ dương miền sài bao rú co dương trâu bờ bao thơ ở dương chư chắc cloy xa khằng khà nè ta dương trâu thơ mày cắt đằng về ạt cát ta dương trâu thơ mày ta bờ chân ạt ôi chong cam chong bia chết ôi cho chong giống bán ấy đó chẳng mà anh đang ngay đại dương trong phần dồn kia ôi bàn là anh bạn đã ta cá na dương tròn cầm tròn phía dương trở lắm thà dương bàn ta mền thế ta cá na dương tròn cứ dương xâm lập luôn dương canh tại khăn làng bạn dương trở lắm thà dương tròn nâng dương trở lắm thà dương tròn nâng ấy dương tròn cầm tròn phía nước dạng tích na dương bàn
dương ban để pin chất dương bị phổ dương khăn nâng viên để về thơ bạc dương đó dương kết thành trận bảo ổn à nâng cứ chỉ phục bồi này chỉ vật trong chỉ điểm cao na dương kết thả dứt thì thọ na dương cron tệ đa đầm na dứt thì thọ thì đá bị cả đại dương khăn nâng bờ rò rưỡi cả sợi dây đại bọc dương không pleu chết đã bảo dương thưa ở dương chư khỏi sạc lặng na hết được nè dương chọn pìa nâng ấy còn tới chuyện đường trầm trâu ta việc còn tới chuyện đường chuẩn thì thọ ta hết ấy có khó mà việc khó bảo bồn pì pro rương chọn cam chọn pìa chẳng ó cứ chi rương pư pol cứ chỉ riêng bước bốn nâng mình men dương đã ta oi kê tế cứ dương đã một nông khuôn dương đòi khuôn dương tại bà đón dương bằng ca oi ca chư chập này ca này nè tốt của vệ tình hiện đại kê bà đón oi dương nâng canh tại khăn lãng rưu có canh tại ngùm lãng canh tại dù lãng cứ khuôn dương nâng ấy vô lãng thèm tiệt trong này kế kê thầu bà đái thiệt cho nó nẹt để thừa bà dương nấu khăn ông rương bắt đầy bắp bồn nấu khăn ông rương cù sang xa nấu khăn ông rương bật phe kháng phao chặt chẳng ở nâng ấy thiệt cho nó kể tàu bà đai á miền chẳng đai miền bắt đầy bắp bồn khá đòi xa xa lạnh kia khang bị men bàn tay viền rốt nâu cho môi kia mình cất nâng pe để bay kia nâng yum yang yu đôi trong giây âm pi đường nhầm nè bà bồn xóm lè nhớ nè nhầm giây pi đường nhầm thà bà bồn xóm lè nhớ nè bà bồn là nè nhạ bà ơ thà bà hai chị ông có bật đứng chêm đứa nè dạp xâm bà mà mẹ nè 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 bà bồn xóm lè pê bà bồn xóm lè nhớ bà bồn xóm dùng để dùng bạc luôn mặc hàng tàu dùng dùng bạc luôn mặc hàng mà cứ thả sợ tức này hô nó hô hô mình chạy chậm khiêm bài ngay trăng hô bài nương tức này bằng bộ nhầm thợ hô bài tức này tụng bị chơi ran nói trong nâu luôn ai bao nói cho nhầm bận đòi ơi vừa hô ai chạm chật hô châu là chán bài nương cả nương nhầm chạm cho bà ta hô châu đó châu chung bữa đó em hô bài nó mới do cầm lăng từ thưa ca tiên hồi nè à tức này để về hô mọi chốt tràn bài nương cứ thắc nhầm hô tàu ăn cơm ăn má ăn yên về bữa nương nữa thà à nương về chợ bán này anh chơi hô tàu xăm một ai xăm một ai này này mọi mọi chung nó về nương khó khăn nhất trăng thả bể nô anh chom yếm nâng bờ bồn bạc chom yếm nâng tháng pi nè khó khăn nhất tụi tôi mến phần đây mình mến riêng chọn cảm chọn pi để bảo bồn cả để chom yếm cả nô anh cứ một âm pi chom yếm sẽ đai nô trăng thả chom chưa mình đương miền sao mà được phiệp tăng bề đào mong chom đằng khôn chom thả chom đương miền sao mà được phiệp hay miền cầm đất nè mòm tròn nè nô khôn nông càng nghe chỉ tràn có phần đây chom bà chạy dùng trang phim bà chế thả khinh nhóm chiến nhé để kì hào thả chốt chốt ở vây sắp bèm giang nộp nông chí vấn hẹn ấy chôm chốt chốt rừng bà bồn nè bà bồn mùi mình cả nhóm chốt chốt khác bà bồn hối cá bất vị chẳng phên hối chôm khăn khăn luôn nhóm bà trang nâng anh hối chôm nay bà bồn chôm cà nâng anh đây là còn xong lệ những bà bồn chôm nâng có còn mên khăn vì rừng thả nhóm thượng bà quá thì át viên thượng bà quá đấy quát dùng sẽ đai sẽ nó ca để quạt tục nhom mình bàn quạt sẽ đai rồi nó nâu trong thả quạt sẽ lạnh trong khăng na quạt trong ban trong khăng na quạt bàn tay quạt đăng thả quạt thừa bạc nhom nước nhom lòm dây ha nhom mình chậm anh dây chở nên còn chẳng bên dây bị đường cùm nữa mình cùm bàn nắng này nè ok đấy đào bị chẳng quạt sẽ đai khăng na thả quạt sẽ đai trong khăng na bị vô quạt lạnh trong khăng na quạt bàn tay quạt tục nhom mình bàn tốt nhầm to được tiện mình bán tới bì bố quát đăng thả quát thừa bạc nhầm nước đó chẳng đâu còn dùng tao hồi sớm nhầm dùng về riêng thả hay nhầm việc phát sa mặt để phiệp cài còn là nâng đai à nâng mình men đai còn nâng nhầm đai à cái việc phát sa mặt để phiệp cài còn là nâng đó chẳng đâu dùng từng pin nhé tại đó hồi không cạn đây từng pin nâng ắt miên cung cuốn để bảo bồn ắt miên cung cuốn mà đây là cày pin nè chăm lại khi nia hay nè nâng tiếng tàu nhầm tàu tiếng nâng mà tết mà đong tàu rồi tết chẳng
tàu tàu ra tất là này admin tàu đây tàu nấu ấy mỗi kia đấy nè còn tàu tàu mơ côn chăm mùi nặng ấy mơ côn say côn chăm bạc nhầm nặng ấy tàu tàu lên mà tất mà đó nó cứ chia lẽ khăn luôn ấy để đạn chăng ấy à tay tạ và bồn chăm nó coi chẳng đấy còn cứ sống ở vò ta chăm tàu là tàu mơ côn nặng mà tất mà đó nó côn nướng côn côn dương sông kê để bà côn dương sông kê tàu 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 mơ côn nặng mà tất nào hồi chăm còn miền đi say miền chất sờ lạnh côn nặng khang nặng nhầm trầm dây ẩm pi rừng tập nẹt chăm cho mồi nặng côn nặng để che sờ lạnh pa che dây pi rừng ป่าแจกป่าจ่อยคนตู้มวยกันนั่งไอ้ปีใบชนะมันจะไปฉลาดนะฉลาดเนี่ยทเวอไอ้จำนักสนับพิรุนนั่งไอ้บ้าปัญญาเนี่ยจ้องยัยอัมพีขนมกะระในนึงอัดเมียนกากลมกวนเตะตอนจังเด้อดอสร้ายเงี้ยเตะก็ปัญญาจำปุ๊กกาเดลยงชื่อจับដោយសារតែយើងជាជនរងគ្រោះដោយទទួលនៅអំពើអយុត្តិធម៌នៅអំពើក្បត់ខ្ញុំអត់ចូលចិត្តប្រើពាក្យផិតក្បត់ទេពីព្រោះអផិតក្បត់នឹងវាខ្ញុំថាស៊ីសងតាមកលៈទេសៈទេអផិតក្បត់នឹងវាមិនមែនបានសេចក្តីថាណែសុទ្ធតែចូលទៅក្នុងរឿងណែអាក្រក់នោះទេវាស៊ីសងទៅតាមកលៈទេសៈផ្សេងផ្សេងទៅទៀតអានឹងរឿងមួយផ្សេងទៀតចាំនិយាយទាំងថ្ងៃក្រោយហើយនេះគាត់ខ្ញុំអត់ចង់និយាយអំពីនឹងប៉ុន្តែចង់និយាយអំពីរឿងក្បត់នៅក្នុងក្បត់បេះដូងអំពីប្រការណាមួយផ្សេងផ្សេងឬក៏ក្នុងប្រការអ្នកខ្លះនឹងស្រីបោកប្រុសបោកស្រីណែអីចឹងតើមកដល់ចឹងទៅធ្វើឲ្យយើងនឹងជួយចាប់ខ្លាំងណាស់មានផ្លូវណាមួយចេញទៀតដូចមិញនឹងនិយាយទៅដូចជាមានផ្លូវចេញដែរថាណែមកអំពីយើងវាអត់មានការគុំគួនគ្នាទេដល់ចឹងទៅវាចេញរួចទៅពីនឹងឯងចេញរួចទៅវាអត់មានអាការក្តៅក្រហាយនឹងគ្នាណាខ្ញុំអត់មានក្តៅក្រហាយនឹងប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំប្រពន្ធខ្ញុំអត់ក៏អត់ក្តៅក្រហាយរបស់ខ្ញុំគាត់គោរពខ្ញុំក៏គោរពគាត់បាទការក្បត់ការគេបំពេញមកលើយើងគេបោកយើងអីណាអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជាណែសុទ្ធតែមានតម្រូវនៅក្នុងសង្គមរបស់យើងហ្នឹងវាតម្រូវឲ្យព្រមទាំងអស់គ្នាថាត្រូវតែខឹងទៅឲ្យបងប្អូនត្រូវតែខឹងប៉ុន្តែខឹងហ្នឹងក៏ខាតដែរខ្ញុំផើពាក្យថាណែយើងទាស់ចិត្តដែរប៉ុន្តែកុំចងកុំនំកុំចងកុំនំសូមបីតាតូចចិត្តនឹងក៏យើងខុសដែរបងប្អូនបងប្អូនស្ដាប់ឲ្យច្បាស់សូមបីតាយើងតូចចិត្តនឹងក៏ខុសដែរអានេះខ្ញុំនិយាយនឹងមិនមែននិយាយពីរឿងខុសនឹងត្រូវនៅក្នុងសង្គមទេណាបងប្អូនខ្ញុំនិយាយនឹងនិយាយអំពីរឿងធម៌ដែលត្រូវធ្វើរបៀបណាដើម្បីជួយខ្លួនយើងមិនមែនដើម្បីឲ្យយុត្តិធម៌មិនមែនដើម្បីឲ្យរង្វាន់ទៅអ្នកដែលគេធ្វើបាបយើងនោះទេពីព្រោះតើកាលណាផ្ទុយទៅវិញប្រសិនបើយើងខឹងហើយតូចចិត្តឈឺចិត្តដោយខ្លួនយើងគឺជាការឲ្យរង្វាន់ថែមទៀតទៅអ្នកដែលធ្វើបាបយើងមិញយើងខ្ញុំនិយាយអំពីអ្នកដែលធ្វើបាបយើងនឹងគេទៅបាត់ហើយបាទគេទៅបាត់ហើយគេទៅបាត់ហើយបែកគ្នាហើយគេបានសុកហើយបែកគេបានសុកហើយគេយកលុយយើងទៅនឹងសើចទៅទៀតផងហើយគេនិយាយអាក្រក់ពីយើងទៅទៀតផងគេនិយាយអាក្រក់ពីយើងរបៀបម៉េចគេនិយាយអាក្រក់ពីយើងក្នុងករណីណែដូចក្នុងករណីខ្ញុំនឹងណែខ្ញុំធ្លាប់និយាយហើយថាខ្ញុំនឹងកពិតមកទេខ្មាំងនឹងដែលបានន័យថាក្បោះកពិតនឹងឈ្មោះមួយទៀតនឹងគេហៅថាអាស្រីបោកហូចខ្ញុំនិយាយឲ្យត្រង់ទៅណាបងប្អូនឥឡូវនេះណាគេហៅអាស្រីបោកអត់ឈឺអីបន្តិចអត់ឈឺអីបន្តិចមែនយ៉ាប់ឯដល់ម្លាំងណាច្រឡំហើយបងប្អូនកាលពីដើមគ្រាន់តែគេមើលមុខខ្ញុំហើយគេកលៀសភ្នែកចាញ់វិញហ្នឹងគឺខ្ញុំឈឺដែរឈឺមិនចង់និយាយពីថាអ្នកស្រុកគ្រាន់តែមើលមកខ្ញុំហើយគេកលៀសចាញ់ភ្នែកចាញ់ហ្នឹងខ្ញុំឈឺដែរឈឺមិនឈឺនៅត្រង់ខ្ញុំគិតថាអូអានេះគេដឹងថាខ្ញុំនឹងស្រីបោកយល់ហើយគាត់អញ្ចឹងឈឺដែរហើយអូដល់ឈឺណាគេឈឺអ្នកស្រីដែលបោកអ្នកឯងនោះឈឺឬក៏អាកពិតឈឺតាមពិតអ៊ំកពិតឈឺនោះឈឺអាកពិតនឹងឯងឈឺអានេះគេបោកគេទៅបាត់ហើយគេយករបស់ហើយគេរីករាយគេទៅបាត់ហើយ
สบายดีเดียวจะบ้านไอ้บ้านเนี่ยในชื่อนั่นคืออมกับปัดนั่งไอ้เนี่ยในเดือนตาคอนเคยคะแนนเกเรียนติดเนี่ยยืนโยนท่าโอเคดังท่ายืนให้ดาวจังตัดชื่อโนไฮจำจังในใจนั่นคือจังบ้านการนายืนชื่อคือยืนอ้อยกาลนายืนชื่อคือยืนอ้อยน่ะชีวิตរបស់យើងនឹងឯងឈឺថែមទៀតបានសេចក្តីថាដាក់ពឹសពលថែមទៀតឲ្យអ្នកដែលគេធ្វើបាបយើងឧទាហរណ៍ដូចថាព្រួញដែលគេបាញ់មកអ្នកដែលធ្វើបាបយើងនឹងព្រួញដែលគេបាញ់មកសម្រាប់យើងចង់និយាយថាអញ្ចឹងអាព្រួញដែលគេបាញ់មកនឹងគេបាញ់មកឧបមាថាព្រួញនឹងឯងមានពឹស100អាប្រួយនឹងមានពឹស100មកចំបេះដូងយើងយើងឈឺចុកចាប់ខ្លាំងណាស់ក៏ប៉ុន្តែអាពឹស100នឹងស៊ីសងនៅលើខ្លួនយើងនឹងចង់បញ្ឈប់ពឹសនឹងនៅពេលណាឬក៏ចង់បន្ថែមពឹសនឹងតទៅទៀតកាលណាយើងចង់គំនុំនឹងអ្នកដែលបាញ់ប្រួយមកលើយើងយើងអង្គុយឈឺចិត្តឈឺចុកចាប់អំពីការដែលផ្្លាំងផ្្លាត់ទៅណែជឿបរោះនឹងឬក៏ជឿស្ត្រីនឹងដែលគេក្បត់នឹងយើងជឿបរោះនឹងឬក៏ជឿស្ត្រីនឹងដែលគេបោកយើងនឹងកាលណាយើងឈឺចាប់នឹងអានឹងគឺយើងថែមឲ្យយើងផ្សំថ្នាំថែមឲ្យអាពឹសពលរបស់ព្រួយដែលបាញ់មកត្រូវខ្លួនយើងនឹងឯងឈឺឡើងទៅជារាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនរាប់សែនវាស៊ីសងអំពីរឿងយើងកុំគួនប៉ុណ្ណានោះទេឃើញទេទុយទៅវិញប្រសិនបើយើងមានសិលហើយយើងយល់អំពីរឿងនេះយើងត្រូវដឹងថាព្រួញរបស់មនុស្សអាក្រក់ដែលបាញ់មកត្រូវយើងមានពឹស100កម្រិត100ដឺក្រេយើងថាចឹងចាតាពឺ100ដុល្លារអញអាត្មាអញខ្លួនអញគឺខ្លួនយើងហ្នឹងអាត្មាអញមិនអោយពឹសហែងនឹងឯងមានប្រសិទ្ធភាពមិនអោយពឹសអ្នកដែលបាញ់មកនឹងមានប្រសិទ្ធភាពហេតុដូច្នេះហើយយើងនឹងត្រូវធ្វើតាយើងនឹងត្រូវធ្វើអញ្ចឹងរហូតដល់តើយើងបន្ថយពឹសនឹងឯងបានរឹតតែលឿនឡើងយើងត្រូវប្រើប្រាស់ជីវិតរបស់យើងទៅតាមធម្មតាសុខសบายធម្មតាមិនអោយទៅបីអានឹងវាខ្ញើចពេលនឹកឃើញអារឿងនឹងម្ដងដើមមកវាខ្ញើចយ៉ាងណាក៏ដែរក៏ប៉ុន្តែយើងក៏លោះវាចាញ់ភ្លាមពីព្រោះអីតើកាលណាយើងធ្វើអញ្ចឹងគឺយើងបានបន្សាបពឹសពលរបស់អ្នកដែលបានយើងអត់អោយរង្វាន់វាថែមទៀតបងប្អូនស្ដាប់អានឹងឲ្យច្បាស់គឺថាយើងមិនត្រូវឲ្យរង្វាន់ថែមទៀតទៅលើពឹសពលរបស់អ្នកដែលធ្វើបាបយើងគឺគ្មានអ្នកណាធ្វើបានទេគ្មានសង្គមណាមកជួយយើងបានគ្មានម៉ែយើងណាមកជួយយើងបានគ្មានបងប្អូនប្រុសស្រីយើងមិត្តសម្លាញ់យើងណាមកជួយយើងបានទេមានតែយើងខ្លួនឯងទេសម្រេចចិត្តថាពឹសពលដែលឯងបាញ់មកអញពឹសពលដែលអ្នកឯងបាញ់មកអញនឹងដកចេញហើយអញបន្សាបពឹសនឹងដោយខ្លួនឯងដោយមិនព្រមឈឺមិនព្រមត្រាំត្រែងឈឺនៅនឹងពឹសពលហ្នឹងដល់អញ្ចឹងទៅអាពឹសពលហ្នឹងវាថយពី100មក50មក30មក20មក10ឯណាអញ្ចឹងអត់ទៅដូចខ្ញុំនិយាយមិញអញ្ចឹងថាឥឡូវនេះប្រសិនបើមនុស្សណាដែលខ្ញុំជួបហើយចង្អុលមុខខ្ញុំមកចាស់ចង្អុលមកចាស់អុលខ្វាច់មកថាអ៊ំកប៉ិតស្រីបោកហាហាហាអត់ការអូខេ no problem ដើម្បីធ្វើអញ្ចឹងបាននឹងវាធាល់តែយើងយល់អំពីអានឹងយើងយល់ថាណែទី1យើងអត់ឲ្យអានឹងឯងคลายទៅជាណែអាវុធសម្រាប់យើងថែមទៀតទេពីព្រោះកាលណាយើងទទួលរងគ្រោះហើយយើងអង្គុយត្រាំត្រែងស៊ីចុកបុកតាពីតែជាមួយនឹងពឹសពលនឹងឯងពិចារណាអំពីរឿងគ្រោះកាចទាំងឡាយពិចារណាអំពីរឿងអញមិនគួរចាញ់បោកវាអញមិនគួរទៅធ្វើអញ្ចឹងសោះអញមិនគួរទុកចិត្តវាសោះមកអំពីវាធ្វើអញទុកចិត្តយសាប់បែបសាប់យ៉ាងទាំងអស់នឹងយកមកអង្គុយបុកអង្គុយស្លោคลายទៅជាពឹសពលមកបន្ថែមទៅលើព្រួយពឹសដែលគេបាញ់មកលើយើងនឹងបងប្អូនគឺអញ្ចឹងឯងដែលថាកុំអោយចងកម្មចងពៀនហ្នឹងគឺចង់ឯងមួយវិញទៀតកាលណាយើងអត់ចងកម្មចងពៀ
ក៏សុំទៅនេះវិញចិត្តកាលណាយើងចង់កម្មចង់ពៀយើងបានបំផ្លាញជីវិតរបស់យើងបំផ្លាញសុខភាពរបស់យើងបំផ្លាញអារម្មណ៍របស់យើងបំផ្លាញណែសុខដុំរមនានៅក្នុងពិភពលោកដែលគេណែសប្បាយហឺហាណែណែសឹងអីនៅក្នុងធម្មជាតិហ្នឹងដល់ចឹងទៅយើងគ្រាន់តែឃើញស្លឹកឈើបាក់ហ្នឹងក៏យើងណែចង់យំ ចំណែកកាលពីមុនហ្នឹងឯងយើងឃើញស្លឹកឈើបាក់នេះយើងសើចរីករាយជាមួយនឹងស្លឹកឈើសប្បាយរីករាយជាមួយនឹងសុភ័ណភាពរបស់ធម្មជាតិព្រោះជីវិតរបស់យើងវារីករាយជាមួយនឹងធម្មជាតិយើងធ្វើអញ្ចឹងតែឥឡូវនេះគ្រាន់តែឃើញធម្មជាតិដែលសង្វេគយើងនឹងឯងយកអានឹងមកគុំនៅសេចក្តីទុក្ខសោករបស់យើងដោយការឈឺចាប់ ពីអតីតដែលយើងបានទទួលមកហើយយើងបណ្ដោយឲ្យពឹសពលនឹងវាមកបំផ្លាញជីវិតរបស់យើងបំផ្លាញអ្នកបេះដូងរបស់យើងបំផ្លាញសុខភាពរបស់យើងហើយបើយើងមានគ្រួសារថែមទៀតយើងបំផ្លាញគ្រួសារយើងថែមទៀតបើយើងមានកូនតូចយើងបំផ្លាញកូនយើងថែមទៀតពីព្រោះកូនយើងអត់ដឹងថាវាស្អីប៉ះកូនយើងគាត់នឹងដឹងថាយើងនឹងវាមានស្អីដែលមិនប្រក្រតី យើងនឹងវាមានស្អីវាអបទុកសោកនៅប្រការណាមួយឃើញទេយើងបានបង្កើតនៅបរិស្ថានដែលមេឃដ៏ស្រទុំមេឃស្រទុំខ្លះវាល្អដែរប៉ុន្តែនៅក្នុងដែលមេឃស្រទុំនេះក្នុងនិយាយនៅក្នុងន័យថាមេឃស្រទុំនឹងគឺថាមិនសប្បាយរីករាយមិនគ្មានមនោរម្យ ដែលមេចតុំក្នុងបរិបត្តិនេះគឺនិយាយពីរឿងមិនសบายរីករាយមិនសบายរីករាយដល់អញ្ចឹងទៅយើងបង្កើតមេចតុំនៅក្នុងគ្រួសាររបស់យើងទៅទៀតម៉ែឪយើងសួរមកយើងក៏ស្រទុំដឹងពីស្រទុំមិនដឹងណែណែបិទទ្វារសងំនៅក្នុងគតុបណែណែណែណែខ្លះណែខ្លះស៊ីនំណែខ្លះអត់ស៊ីនំទេតែម៉ែហៅស៊ីបាយដល់ស៊ីណែអត់ឃ្លានទេ អត់ឃ្លាននេះដល់ចឹងនោះគឺថាបង្កើតបើសិនជាម៉ែខ្លះណែគាត់អាណិតកូនខ្លាំងពេកគាត់ខ្លោចផ្សាជាមួយនឹងកូននឹងខ្លាំងណាពោះកូននឹងមិនដឹងជាមានអីកូនអាយកូនមិនដឹងជាខូចចិត្តពីរឿងអីឥឡូវនឹងសូមបីបាយទឹកក៏មិនស៊ីណែណែជួបពួកម៉ាក់ក៏មិនចេញទៅអីណាចឹងហើយណាចង់និយាយអំពីរឿងទុកសោកឃើញទាំងអស់ហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជាពឹសពលដែលយើងបន្ថែមឲ្យ ហើយមនុស្សយើងជាច្រើននឹងប្រជាជនចិត្តចឹងទេមនុស្សយើងជាច្រើននឹងចូលចិត្តចូលចិត្តណែចូលចិត្តអាបន្ថែមពឹសពលឲ្យណែអំពើអាក្រក់របស់គេហ្នឹងណាបន្ថែមខ្លួនឯងបន្ថែមខ្លួនឯងខ្ញុំចង់និយាយបន្ថែមខ្លួនឯងដល់តែពេលចឹងទៅអារម្មណ៍របស់យើងនឹងក៏អត់ត្រឹមត្រូវអារម្មណ៍របស់យើងនឹងកាលណានឹងឯងវារ៉ាំរ៉ៃយូរទៅយូរទៅខ្លាយទៅជាជំងឺនៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងចរិតរបស់យើងនឹងខ្លាយទៅជាចរិតមួយថ្មីចរិតម
dương nâu là ốc là ơn rì rì cho môi nâng niêng nâng ai ngờ môi nâng quạt nâng cho môi nâng bà rà nâng ai nà chẳng tâu dương đa tua môi xỉnh đa tua môi xỉnh cứ thà dương chuộp mật chuộp kẹt nâu tam xa tam ô xây tam này ô lâm bích tam xa mây tam xô rì dài nà chẳng dương rì rì nà chưa chả rắc môi xỉnh phân thế sẽ tạ lâu nâng dương khai tâu cho chả rắc môi xỉnh lên chẳng dễ chẳng sẽ đây ớt mọt ớt có ngột mục đó là dân tớ dương ban rung tràn nâu cổ xó lập hò thèm tiết đá bí bố tà ca na dương đây là chìm mần nụ trăm trang tớ nâng tục tà ca na dương đây là chìm mần nụ ao tục chư chắc đòi xa tà ca nè bà bật rà bọ kê để phô dương chè chôn rộng cốt ca na dương nhận quy ao tục nâng anh rất tà tràn đắng chà rắc rà bọ dương nâng có ạch là ó nè hai bằng cá tớ chìa á cổ xó là cầm kì hào thà bì bày sách một một nè một sân thúc lược luôn bỏ dân bì bày xài cư thật đầy ạc rõ tiền lái phía vẹn ạc rõ và thổ xả sức mình nâu chất mình bắt đầu ỏi mình bắt đầu chùm lưu đó dương đoàn chân tâu dương nâng trâu chuộc ạc có sao là cam tròn thèm tiền cười thế nè Paul này cả chọn cầm chọn biển nước ban bẩn đa oi thèm hơi thèm tiết cả phân tách khăn ông pê cho môi kia nước dương tay ta cực thả dương hạ đôi chữ cực thả dương khăn dương cái đau dương cung dương cuồn đầu quạt nừng
à quạt nừng đưa cả niêng nừng những khăn những côm những cuộn ấy nà nó hạ đôi chị thả dương dương chúng cá dương sầm may khơi thả hạ đôi chị dương nâng cho khỏa bài đại dương là men khỏa bài men té nên là chọn vậy thả à râm rồi bỏ dương nâng hạ đôi chị thả dương cho khỏa bài tàu nừng mà nô à gọt để bàn phơi một lời dương tạm bịch gặp bài nó cứ cho một bầm lại nhọc nông luôn dướng căn tại càng tàu càng tàu cả ngành khăn nọ tôi chật chỉ cho nó cứ chưa bự bự đại dương đặt một ao nông luôn dướng nè bắt tầm khăn nó bằng bồn nè nhóm chưa mình nữa để thợ bờ nâu bị bạ bạn chậm đằng à nâng nơi hồi ta mau bị cha na âm bị rương thò nè có mọi chàng bị nâng cứ thả ơ cha ơ cha ơ cha mèn đèn thằng thả trâu nô sàn trâu bị bố đờ cá chong cam chong bị tàu nâng nè đờ tây tàu nâng bờ tây nâng ấy ban bằng cá oi miền cá chong cam chong bị ta lấp một vinh đèn mình che chập mình che hơi nâng việc prakat mèn tại dương ọt dôl nô trọng thả khá bất chẳng ọt nâng về trâu bánh chấp nâu liệt nâu lờ dương nô trâu bánh chấp nâu cả lại dương nâng dương mình ơi à nâng về khát làng thiệt nè dương miên à nô bồ à nô phiếp dương miên à nô phiếp này sắc khát à nô bồ bỏ dương nâng miên à nô phiếp đó là bản năng à nô phiếp nâu bánh chấp mình ơi à bước bồ nâng anh vì bánh to to tử thiệt nên sầm khán hay ơ cha nó bảo bồn đầu khăn ông nè bồn lư nè ca prát đệ bát bảo bồn sát sá đại bàn bằng hai anh lâu nâng ấy khơi như ơ cha chẳng bảo mình dây bì rương thả bà khán nó xong sắc tâu mẹn tên đâu vì bằng cát ơi xong sắc một vinh mùi tiện bán chìa về rương bảo ơ cha chóp nông chẳng mẹn đã bảo bảo bồn mình khơi như thế đầu khăn ông nè và bật thò này cả sòng sặc nâng ấy tay ta sòng sặc hay sòng sặc tiền bạn chạy chạy bạn chạy hay đây đọc nông rương dương mưa ấy chạy chạy nữa có con tay sừng cung môi tiền nâng vô trở lắm tha à nâng chờ rương giúp thì thoát đại trâu phơ bởi dương chạy ban thả à nâng mình men chờ rương để giúp thì thoát đại trâu phơ đấy các bạn tay chờ rương kho nâng trâu ở tia ha thả bờ sân bờ kề lui bỏ dương dương đăng thần là nam mùi lùi thái nâng dương tàu sàng sắc nâng về khó có phân tác bởi dương nè ôi chạy bạp dương phân đăng ôi bạp ấy nà chân đâu kì dột mà nương nương dương tự đạc của ấy nà chân đâu nương cư chừa rương rột khó rột trâu thơ đầm nà khó nương trâu tay dương ọt bán bầm phán luôn dương ca đề dương chọn cùng nó bầm phán luôn dương sầm bầm nát rưu cơ thạ bầm phán bà tế bà phôn à rưu nè nè vô bài nâng bầm phán luôn ấy bầm phán bà tế hơi về miên vô bài chạy rối để trong dây mấy thà ai thơ ở dương đò nâng bà nâng đò dương cùng ói bư bô nây sạch đầy ạ khó nâng về thay một lờ dương thèm tiền mà chỉ rương ơ cha nà để chỉ rương nè ạch cầm băng nà nó khó nông phâu thò rồi bỏ lô cây dương ní rưu cơ rạ khó nông phâu nè gào thà vật thụ xã rất đầm na đà tâu rồi bỏ vật thụ xã rất rưu cơ đầm na đà tâu rồi bỏ thò mà chiệt cả function rồi bỏ thò mà chiệt nâng chẳng bị bố bư bô đại dương cung rư cơ khoản đã tổ chất nâng cư đã bằng đá dương nâng anh đã tùm ngôn nâng anh nâng nông khuôn dương căn thể trả năng xôm chí điếp thả khuôn dương nâng anh bở thầu dương thầu đã nè dương thầu nè sở mai khơi nâng nông khuôn bảo dương nâng nông chí vật bảo dương nâng anh miên bảo ấp chí trả miên bảo ấp chí trả bà ấp sáy rì rì, bà ấp cung cuôn, bà ấp tàu chật ở tì hà chẳng chán nè. Bà ấp chán tiết bà ôm, còn là lượng ở tì hà bà ấp bì bày nâng ở nghề nghề chẳng. Bà ká na dương, bà ấp bà dương, bà ká na dương dốc rồi bà rì rì dương đã dương, bà rì rì dương đã chôn bà ấp dương nâng phè tấu. Hay bà ká na dương chạp dốc rồi bà rì rì chế chở dương đã chôn tàu nâng bà ấp bà dương tấu. Khluôn bà dương nâng mình sẽ bố tạo đó sẽ đầy rì rì. Mình chẳng, phụ bà ạp nâng chìa bà dương, hay về nấu nóng khuôn dương. Tuy tờ vinh, bà sân bà dương dục nè, rồi bà đè mình rì rì dương đã chôn tàu tràn.
dương dốc à là bát đèn mình rít rìa dốc à là bát đèn cái đau cả hai tôi chất cái đau cả hai sau sầm rên nè áp hộp na ai na chân dương đạo luôn dương căn đã chờ đâu à nâng áp hộp dương nó mình thông ngôn tờ đầu à nâng đôi khi nè nâng phong đá áp hộp rồi bao dương nâng đòi tờ dương đấng đó thay dương đã chồ ta dương tờ tua về dốc chồ ta trong đấng hai tờ ba ôn dễ dương ba ôn thì dễ thà dương miền trăng giờ về châu na ta về trăng dương dương can bao dương đăng là trăng dương kinh thành trăng thở ai tại lâu ní dương đăng dương ở lâu ní dương đăng ấy tha pro up nô dương do tự đã châu hay được chia sẻ phong đá dương có miền để tí hơi miền sạc đà nô pol miền lạt tập hiệp mình ở châu bảo bồn kinh mới ở trà đấy cái nông plau chỉ vật ở trà đấy dương miền lạt tập hiệp mình ở châu bảo bồn dương do chảnh dương do chảnh nhưng do tránh những miền lạc việt nam mình ở châu nâng à có vấn đề về chị ạ của sol dương chưa mình nước thom mà đa tầng ở nâng dương ớt chặt chẽ ở nâng ban đòi luôn dương mình chăng là dương ớt chặt chẽ ban được luôn dương này ở tây hà nè kể thưa ấy khó mà dương khẳng phập nè mình chăng là kể thưa ấy là mà dương dương sẽ bài chặt phập mình chăng là ní chị ạ râm rồi bao dương đại dương tổ tuồn à râm rồi bao dương đại dương tổ tuôn à râm rồi bao dương tổ tuôn nâu ẩm pơ đại phơ mộc dương hời à râm nâng chỉ à râm thom mà đá rồi bao mà nu chỉ tu tàu dương có bánh tay mà nu đại nâng nổ mà nu đại miền sở mà nu đại prati bạch thọ bạch sở prati bạch sở ấy nâng thọ nâng mà nu nâng ấy chân tay chớn ta mình lột khăng để bảo ổn mình lột khăng để đôi pin bao chẳng nè bal nè bal cái hào thà bal nè vài pin bao nữa đang là vài pin bao thà bal pin bao nó khởi tiền đã băng tàu băng bỏ băng tàu băng bỏ về lột căn là khăng là nuốt chỉ vớt bao giờ nữa về lột khăng ta can á nâng lột khăng cứ dương nước ăn ban xong dương rất là về từ nia có vấn đề person mà chỉ vật dương nâng ai nâng nó chỉ vật dương nâng ai nâng nó đòi cả prati bát nâng cứ ta dương bay bao nâng cứ lột ắt lang chỉ vật bao dương nâng lột ắt lang đòi lột ắt lang thì họ thà ban tâm năng là ở lang pế có mình control tâm năng à rõ có mình control à nâng hai về ắt châu à nâng hai về ắt châu à nâng hai để chặt chẽ rồi về ắt châu rồi đâm bay thôi chẳng bán miền tây cả prati bát thọ nương ai bảo ôn, rứa có thà bảo ôn bộc cài, ai nhặt là ai bộc cài đòn chẳng bén còn thà, nị dây chẳng đâu sẽ đạp bàn đó kia do chảnh, kia do chảnh bàn bị vô, mình đôi nhặt là kia thà, ôi chẳng tục ôi về thơ vậy tạm chết đó chẳng, nè đây bảo như dây thà, cầm khăn cầm cung là chớ đã, ôi chẳng tục ôi về thơ tạm chết đó chẳng, thảo ai? Hương bạc kê đấy, bạn đã à đến cùng cung nâng, à khơi đấy chậm lời nâng cờ bàn sạch đầy thả. Anh thơ chẳng thơ bàn xong sạch việc là ra. Xong sạch khám hỏi cháy, xâm lạp luôn ai, nhưng bà bố đã nâng xâm lạp luôn ai, thầm tiết đấy bàn trực nhầm đi dây nâng nôn nè. Ok, ta lạp mở vinh tiết đoàn chẳng đó, nâu lơ ca prati bạc. Vì bố, ca đàn đi dây hơi dôl khơi thả, à nâng cứ chỉ ca xong sạch tâu chân đại phơ bạp dường. À nâng cứ việc khó, vì bố dương dôl à nâng việc khó nâng ấy, bạn chỉ thưa ở dương, căn đề về tình yêu có bánh thái bà sân bà. Dương bà tử bà thó, đôi chỗ tiêu hạ đôi chồng đang bị đám đại chồng thả, cùng thả là hốt đoàn kỳ thả, ôi nó là hốt còn đang sẵn sài thả kỳ thả, nâng chồng chư, nó sàn chư, âm bì cái hào thả. À sấy bọc đòi ta lâu nữa và xin như cái tha móc trong khoa đã ho tôi chẳng ai vì bố ăn miên pư một lời nhom tiệt đấy vì bố nhom ăn ao ăn thịt bơm này sạch đây à cọ năng miên một lời nhom thèm tiệt đấy ban sạch đây thà nhom cọ chó buộc bị nâng hơi hồi à nâng ban móc bị cá prati bát bảo bồn ban móc bị cá prati bát để nhom dây thà
ខ្ញុំប្រតិបត្តិសូត្រធម៌របៀបមហាយានដែលខ្ញុំនិយាយនេះក្នុងករណីខ្ញុំសូត្រធម៌មហាយានព្រះអង្គនិច្ចរិនជាមួយនឹងប្រទេសជប៉ុនខាងជប៉ុនសត្វវត្តីដល់បីនេះគឺសូត្រអញ្ចឹងខ្ញុំសូត្រអត់មានបានដឹងថាត្រូវណែត្រូវកុំខឹងត្រូវបញ្ឈប់អាពឹសពលទេប៉ុន្តែគាត់ខ្ញុំសូត្រសាវសូត្រលរហូតដល់តែណែការរៀនសូត្នឹង គេថាអ្នកត្រូវសោតឲ្យអ្នកដែលធ្វើបាបអ្នកឯងនោះទៀតអូឈូដល់ហើយឈូដល់ហើយកាលនោះឯងនិយាយពីឈូខ្លាំងខ្លាណាស់ប៉ុន្តែដល់ខ្ញុំជឿទៅលើធម៌នឹងព្រះអង្គថាអញ្ចឹងហើយអញត្រូវតែធ្វើដល់អញ្ចឹងខ្ញុំសោតខំប្រឹងសោតដល់សោតសោតនោះស្រាប់តែរលាយអស់មែនបងប្អូនស្រាប់តែរលាយអស់មែនទើបខ្ញុំដឹងថាអូខ្ញុំមានសេរីភាពខ្ញុំមានសេរីភាពមិនឲ្យពឹសពលនឹងឯងវាមានសេរីភាពវាមានឥទ្ធិពលមកលើខ្ញុំសេរីភា
ແລະຈັ່ງເຈິງບານເຈຈໍານະອັນນັ້ນອ້າຍບາບອນຈັ່ງບານແນ່ເລື່ອງນັ້ນບາດຫາກູ້ຕາຈັ່ງບານຈັ່ງດໍາໃບຮູ້ເນາະອ້າຍບານສະບາຍດີໆເປັນບໍລະບູບາດດຽວນີ້ທີ່ກະປັດເຕັກມັນສົມຈໍາລຽບພີ່ປະນັ້ນຊັ້ນໃຫ້ດີບາດ